มกราใช่ไหม we talked about the Ducati cop who killed doctor faces 7 charges we talked about that already so is he going to get punished the policeman who hit the doctor what kind of punishment we're gonna find out right so I'm gonna read now sentence by sentence นะครับ paragraph by paragraph let's say thatแล้วครับคุณอารี said good evening trainer Ben คุณเอ้ยนะครับsaid hello คุณ Julie hello ค่ะคุณปวีนา said good evening ค่ะ right guys ready hit the like button right now let's go the criminal court on Monday sentenced motorcyclist police lance corporal Norawit Boardog 21 to 1 year and 15 days in jail for running over and killing Waralak Supawat Jariyakun on a zebra crossing in Bangkok 3 months ago. Right. So take a look at this. รู้ไหมว่า court คืออะไรไม่ใช่ food court นะครับ food court อันนั้นเป็นที่ทานข้าวใช่ไหมครับ No we're not talking about that kind of court. Court here means ศาล right? But we have many types of courts, right? Depending on the crime, right? Here is a criminal court ก็คือศาลอาญานะครับ we say criminal court พูดตามได้เลยครับ now the court they sentenced sentence คือเขาเรียกว่าsentence okay meaning punished basically punished มีการตัดสินพิพากษา there you go motorcyclist ก็คือคนขับขี่จักรยานยนต์ใช่ไหมครับ but who drove the motorcycle it was police lance corporal อันนี้เป็นชื่อยศนะครับ it's a police position okay so police lance corporal okay it means I believe it's 10 ตำรวจตรี right so not with 21 years of age 2 how long well for driving and hitting and killing the doctor he was sentenced to 1 year and 15 days in jail คือในคุกนะครับ for what for here means the reason เหตุผลนะครับเหตุผลคืออะไรครับ running over คืออะไรครับ running over can you say that running over พูดตามได้เลยนะครับ so running over is not just hitting right hitting มันก็เหมือนชน like to make an impact right but actually to run over it means to go over someone ก็คือเหมือนกับว่าเหยียบทับอะ basically right and so in the end killing the doctor named Wararak right on a zebra crossing so a zebra crossing พูดตามได้เลยครับ zebra crossing okay if you prefer the British accent you would say zebra right zebra crossing so either way is correct ยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ที่เราชอบ so that was 3 months ago okay ลุยกันเลยนะครับ the court was told that Norwood of the Metropolitan Police Bureau's Protection and Crowd Control Division was driving the Ducati monster big bike that hit Dr. Waralak of the Faculty of Medicine at Chulalongkorn University on a pedestrian crossing on Payathai Road in Ratchathewi district on January the 21st. She died of her injuries. So the court was told ก็ได้รับรายงานนะฮะว่า Norwich okay when we say of the organization name you see it means they work or in this case maybe used to work for this organization แล้วองค์กรเนี่ย metropolitan okay can you say metropolitan พูดตามได้เลยนะครับ metropolitan หมายความว่ายังไงครับ metropolitan usually it means ในเมือง right so overall Metropolitan Police Bureau หมายถึงกองบัญชาการตำรวจนครบาล okay so they have many divisions ก็จะมีหลายแผนกอีกใช่ไหมครับ so Protection and Crowd Control Division that is กองกำกับการควบคุมฝูงชน so he used to work there right crowd นะครับ crowd นี่คืออะไรเอ่ย crowd นี่คือฝูงชนนะครับฝูงชน that's what it is crowd right
Anyways, he was driving Ducati, a monster, big bike, and hit the doctor. Now you see again, okay, again, where is my pen? Sorry. Here we go. Oh, okay. Here we go. Of the faculty of, it means that she worked, right? Or she worked for, unfortunately, she passed away. Faculty of medicine at Chulalongkorn University. So faculty ก็คืออะไรครับคณะ right faculty ออกเสียงได้เลยครับ faculty of medicine medicine ก็คือการแพทย์ใช่ไหมครับ here at Chulalongkorn University on a pedestrian crossing can you say มันคืออะไร can you say this first pedestrian crossing it's the exact same thing as zebra crossing เหมือนกันเดียวเลยนะครับ same thing zebra crossing or pedestrian crossing now you might wonder pedestrian มันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไร trainer what is a pedestrian pedestrian คือคนข้ามถนน right คนเดินถนน that is a pedestrian right so every time you have to cross the road or walk on the sidewalk you are a pedestrian okay and that happened on Payatai Road and she died of her injuries okay injuries can you say injuries injuries คืออาการบาดเจ็บ right she died of it means she died because of okay right and the last part Waralak was a popular member of the faculty known as Mo Kratai from her nickname Kratai or rabbit right so she was popular as well yep okay second one ไหนดูสิตามทันกันไหม is this one difficult guys challenging ไหม do you think it's challenging เป็นยังไงกันบ้างถ้าทันอยู่นะครับถ้ายังตามทันนะครับ press number 3ไหนกดเลข3มาเลยนะครับ press number 3 if you are still following คุณโอเค glad to see you on the training room super คุณ Hammond okay right ลุยกันต่อเลยนะครับ let's go oh guys if you have any questions ถ้ามีคำถามนะครับก็ทิ้งคำถามลงมาได้เลยนะครับgo ahead and drop your questions in the comment section and I'll be able to answer them all right Louis Norwood was found to be driving at 108 to 128 kilometers per hour well above the 80 kilometer per hour speed limit he was charged with 9 counts and confessed to the charges the court found him guilty as charged and sentenced him to a total of 1 year and 15 days imprisonment without suspensionโอ้โหคำศัพท์มันเยอะมากจริงๆ so when you say was found okay was found to ก็หมายถึงว่าถูกค้นพบว่า right this guy here Norwood he was driving at a very fast speed right which is well above เดี๋ยวมันคืออะไรเดี๋ยวกลับมาอธิบายthe 80 kilometer per hour speed limit usually in the city the speed limit is not above 80 kilometers per hour so you know that already driving at this speed is usually over the speed limit okay if you're not on the highway so when you say well above you know above right above เนี่ยมันเหมือนกับ okay let's say this is the speed limit right speed limit is right hereนะครับwhich is 80 kilometers per hour. Now, if you go, let's say if you drive, 85 is above, right? But well above, we're talking about 120 kilometers per hour. It's way above the speed limit. มันเกินไปเยอะมากๆเลย In English, we say well above. เชื่อมเสียงได้นะครับ well above, right? So, he was charged with ก็ถูกตั้งข้อกล่าวหานะครับมีกี่คดี 9 counts means คดี right 9 คดี 9 cases 9 counts right so he confessed to all of the 9 counts สารภาพนะครับ confessed to okay confessed to the charges
แล้วก็ the court found him guilty guilty แปลว่าอะไรครับมีความผิดจริงมีความผิด as charged ตามข้อกล่าวหา guilty ออกเสียงครับ can you say guilty usually it comes together เนี่ยในภาษาของศาลนะครับ guilty as charged ตึง guilty as charged slam it okay and sentenced him คือมีโทษจำคุกนะครับ imprisonment right imprisonment you know prison right เนี่ย prison คือคุก imprison is to put someone in jail imprisonment is the noun form right so 1 year right 1 year and 15 days without suspension without คือไม่มีใช่ไหมครับ what is suspension suspension in the court term it means ลงอาญา so without suspension ไม่รอลงอาญา right so make the decision on the spot right second one the court initially sentenced him to 2 years and 30 days in prison and fines of 8,000 baht the sentences were commuted to 1 year and 15 days in prison and 4,000 baht in fines because he confessed so ตอนแรกนะครับศาลตัดสินว่าโทษจำคุก2ปี right 2 years imprisonment and 30 days right and fines ก็ค่าที่ต้องจ่ายตังค์นะครับ so 8,000 baht doesn't seem like a lot that was before so in English we say initially ตอนแรกนะครับตอนแรกIt's like saying at the beginning, at first. It's like saying at first. Right? Initially. ออกเสียงครับ Initially. เดี๋ยวจะสอนใช้คำนี้นะครับ It's very good. So the court changed the decision. Why? Well, because he confessed. เขาสารภาพเขาเลยลดโทษการลดโทษ is commuted ปกติ commute คือเดินทางใช่ไหม you know commute เดินทาง let's say you live in Nonthaburi and your office is in Bangkok you commute from Nonthaburi to Bangkok or maybe Samut Prakan to Bangkok and when you finish work you travel back to Samut Prakan so commute back and forth that's one way of saying that's one meaning of commute okay another meaning for commute usually in court okay is เป็นการลดโทษ right so from 2 years to 1 year basically right and last one ตามทันอยู่เนาะWodalak's family have filed a 72 million baht lawsuit against the Royal Thai Police Office and Police Lance Corporal Norwid over their daughter's death. They charge that Norwid was on duty at the time and the Royal Thai Police Office is therefore responsible. ทางฝั่งของครอบครัวของคุณหมอวราลักษณ์นะครับ so have filed ได้ยื่นนะครับยื่นข้อ so file เป็นการยื่นฟ้อง there you go that's the Thai word เป็นการยื่นฟ้อง right 72 million baht lawsuit ต่อศาลครับยื่นฟ้องต่อศาล right why because to whom first ต่อใครครับto the Royal Thai Police Office เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน so Royal Thai Police Office okay basically is สำนักงานตำรวจแห่งชาติ I believe okay and because why because Norwid the motorcyclist was on duty หมายถึงว่าอะไรครับ on duty my pen keeps disappearing today on duty หมายถึงยังทำหน้าที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ at the time ณตอนนั้น right and therefore the Royal Thai Police Office is responsible ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วย that's really interesting So we want to know what's going to happen next. Are they going to take responsibility for, having one of their people committing this crime? So we have to wait and see. What's going to happen next. Okay, so that is it for this article.
เป็นยังไงยากไหมครับโอ้โหวันนี้คำศัพท์สุดยอดมากเลยคำศัพท์เกี่ยวกับ legal ทั้งนั้นเลยคุณเอิญชุมาบอกoh it's okay you're late you've just come back from หัวหิน right alright cool มาตอบคำถามกันเลยนะครับ true or false โอ้โหวันนี้เจอคำศัพท์เข้าไปเป็นยังไง anyways มาดูกันนะครับว่าประโยคนี้เนี่ยจริงไม่จริง true or false Norwood was off duty when he hit the doctor ตอบเลยครับ easy ตอบเลยทันทีเลย T for true and F for false ตอบเข้ามาได้เลยนะครับ let's go okay we are getting a lot of F's so คุณจูลี่คุณเอิญชูมาคุณโอคุณตุ๊ก คุณปันดิตาคุณวรพจน์คุณอารีคุณปวีนาคุณพิรุณคุณอิสรา all of you are saying false right okay yep คุณ Jenny as well ดีแล้วครับดีเลย it's good to participate นะ participate คือเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมนะครับbetter than just learning by reading or listening but actually to interact it's kind of coolคุณ AO คุณออกเสียงยังไงคุณอ้อหรือเปล่าคุณกุลกัลยา as well okay มาเฉลยแล้วนะครับ because that was pretty easy right so it is false right it's false because right here คำว่า off duty เป็นสำนวนนะครับออกเสียงเลย off duty what does it mean it means you are not performing your duty at the moment right okay like if you're a police officer right when you're off duty you can live like a normal person you can go to Central Plaza you can go shopping you can go to Siam Paragon whatever you can do anything right and you're not wearing the badge you're not wearing the uniform you're just a lay person now when you're on duty you have to act appropriately ต้องทำตัวเหมาะสมด้วย right when you're on duty because you represent the country right you can't just be driving around like that recklessly like that okay so on duty off duty right ไปใช้ได้นะครับ next true or false Norwood's confession did not reduce his sentence okay another easy one right Norwood's confession did not reduce his sentence มันแปลว่าอะไรเนี่ยWhat does it mean? Okay, we'll come back later, but if I explain to you now, it would be too easy. Actually, it's pretty easy. If you actually followed. ไหนดูซิคำตอบของนักเรียน Okay. ตอบเลยครับตอบเลย Answer now like คุณ Al here คุณโอคุณอารีคุณ Julie ตอบเข้ามาได้อีกครับ let's go ตอบเข้ามาเลยเป็นไงยากไหมเมื่อกี้อยากรู้จังเลย หรือว่าคิดว่าโอเคอยู่ไหวไหมไม่ไหวต้องบอกนะ if you have questions let me know sometimes I have to test you okay with difficult words แต่บางทีถ้าเราไม่เจอพวกนี้เราไม่ได้เรียนนะเราก็จะงงไปเรื่อยๆเจออีกทีก็งงอีกที right so it's better to just get through it okay I will help you คำพวกเกี่ยวกับ legal พวกเกี่ยวกับกฎหมายอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ชินไง even me I'm not in the field of legal บางทั้งภาษาไทยยังไม่รู้เลยจะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย right ยื่นฟ้องยื่นอะไรอย่างเงี้ย I get confused also because I'm not in that field right I'm an English teacher I know but I don't know everything คุณตุ๊กคุณดาวคุณจีจาคุณวรพจน์คุณจูลี่ไม่ยากค่ะ alright guys most of you are saying it's false and it is false right so it did reduce นะมันผิดตรงคำว่า not นั่นแหละ so it did reduce his sentence remember it was like from 2 years to just 1 year whether you guys think it's appropriate or not we can discuss about that later บางคนบอกหรือปีเดียวเหรออะไรเงี้ย you might be thinking like that I'm thinking like that but anyways I guess it depends on many factors I'm not the judge so
now multiple choice A B C and D เลือกได้มากกว่า1ข้อนะครับ which statements are not true A หมอกระต่าย worked for the faculty of medicine at Chulalongkorn University B she was hit on Rama 1 road พระราม 1 right Rama 1 C the policeman admitted to all 9 charges and D Waralak's family filed a 72 million baht lawsuit against Norawit Okay, so go ahead. Is it A? Is it B? C? D? A, B, C, D. Let's go. Do your best. ลองดูนะครับ มั่นใจข้อเดียวก็ตอบข้อเดียวก่อนก็ได้ or just guess. Sorry guys, can you hear me now? Sorry, I don't know how long I was like babbling with no sound. โทษทีครับไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้สายมันหลวมแน่เลย Sorry about that guys. Okay. Okay. So basically I was saying, maybe you didn't hear me probably, that Norwich was not the only person that was filed against. It was the Royal Thai Police Office as well, because Norwich was on duty at that time, okay? And therefore, the family believes that the Royal Thai Police Office should be responsible as well and should pay the fine, what they're asking for here. Okay. Yes, I can hear แล้ว ใช่ไหมthank you for letting me know ถ้าไม่บอกนี่ก็ไม่รู้เลยนะเนี่ยนะครับโอเคเสียงหายไปสักครู่นี้ so it wasn't Rama 1 road. What road was it
ถนนอะไรครับ so หมอกระต่าย was it on what road do you remember จำได้ไหมเอ่ย give you a few seconds to type what road not Rama 1 okay 5 4 3 2 1พญาไท เป็นภาษาไทยด้วยพญาไท correct โอเคเก่งมากครับ now listening part which is always challenging for everyone so we have Kun Gary Boyle okay he's gonna speak 3 times a very short sentence this time ง่ายครับ but what you gotta do is turn the volume all the way up เปิดเสียงให้ดังสุดเลยนะครับ so you can hear clearly all right we're gonna play this 3 times type down what you hear นะครับได้ยินยังไงก็พิมพ์ลงมาอย่างนั้นเลย let's go She died of her injuries. She died of her injuries. She died of her injuries. Okay see สั้นมากเลยครับแล้วก็เร็วด้วยใช่ไหม so guys I'm waiting for your answers ได้ยินว่ายังไงบ้างครับ maybe just one word คำเดียว2 คำก็ได้นะครับ no problem โอเคคือเราพื้นฐานเราไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคน no problem if you can just if you just got one word no worries it's fine oh okay like คุณแอล here she died โอเคก็ยังดีนะครับเพราะได้ใจความสำคัญถูกต้องเลยคุณกุลกัลยาดูเรื่อง tense นิดนึงนะครับแต่ว่าแหมดีมากครับคำตอบที่ดีมาก well done คุณจูลี่คุณหญิงคุณอารีคุณwell done คุณปวีนา as well you got most of the words คุณพิรุณมีเรื่อง spelling นิดหน่อยนะครับ no problem คุณเฉลิมศรี yep 2 words is still good คุณธัญญานะครับ she died of her injury ใกล้เคียงมากเลยครับแต่ว่าใจความสำคัญได้หมดแล้วแหละคุณเอชูมา she diedโอเคแต่อย่างน้อยก็มี she died นะครับได้เลยบางทีเนี่ยมีการเชื่อมเสียงด้วยนะทำให้เราเนี่ยฟังไม่ทันนะครับ right it makes it difficult it makes it difficult for us to catch everything right cool all right so here is what Kun Gary said she died of her injuries หลายคนได้นะครับ but be careful there's the D here all right past tense and also injuries นะครับถ้าใครตอบ injury well done but if there are many injuries มีการบาดเจ็บหลายที่หลายจุด right we say injuries with IES right let me show you something tricky นะครับโอเคเรื่องการเน้นเสียงขึ้นเสียง no problem but the most difficult one here is look all these words here are connected เสียงเขาเชื่อมกันได้นะครับ can you believe it look at that number 1 number 2 number 3 number 4 all these 4 words are connectedเขาเชื่อมเสียงกันนะครับ so we don't say well you could say but usually we don't say she died of her injuries like everything separated right we don't say that she died of her injuries it would be like quite robotic right so in English we tend to connect sounds together for example she died of ก็จะเป็น died of เป็นอย่างนี้นะ died of of her become offer died of her like this ver h เป็นเสียงลมนะเชื่อมได้เลย died of her injuries we say herin died of her injuries she died of her injuries ลองพูดตามได้นะครับแล้วก็เน้นคำนี้ด้วย she died of her injuries ไม่ใช่ injuries แต่เป็น injuries she died of her injuriesพูดตามเลยครับShe died of her injuries พูดอีกครับ Okay well done listen to Kun Gary again She died of her injuries. She died of her injuries. She died of her injuries. You see
เน้นคำนี้เป็นพิเศษเลยครับ maybe 8 out of 10 she died of her injuries she died of her injuries right okay if you wish to sound more natural like this I have online courses called pronunciation secrets and Fade English 365 right now you guys can still grab the discount code so I'm gonna update the course pretty soon and it's of course the price will go up this time it's the best time for you to invest for yourself so you can sound more natural in English โอเคมาฝึกเขียนกันบ้างแล้วครับตอนนี้เมื่อกี้ฝึกพูดกับฟังนะ now we're gonna work on our writing skill now remember I told you about well above remember above the speed limit แค่นิดเดียวแต่ well above เนี่ยโอ้โหสูงกว่าเยอะเลยนะครับ we say well above okay example the salaries we offer are well above average พูดถึงเป็นบริษัทนะมองว่าบริษัทเราให้เงินเดือนพนักงานสูงso the salaries we offer หมายถึงให้ right are well above average average นี่ค่าเฉลี่ยso I want you to change the subject เป็น subject นะครับที่เป็น noun right change the subject right and I want you to change this as well มากกว่าตัวเลขอะไร look at the scale right it can be like you know like 0 here 1 2 3 4 5 right let's say that the number is 10 right but you can say that it's well above 2 you can say well above 2มากกว่า2 you can think about numbers statistics you know temperature right มี well above อะไรอีกwell above average ใช่ไหมหรือว่าตัวเลขไปเลย so I want you to create a sentence right think about something think about COVID think about you know your grades คะแนนของเรา right ลองดู well above อันนี้ก็ได้นะจะใช้ average ซ้ำกับ trainer ก็ได้นะ no problem you can use average also if you want จะเป็นอย่างนี้เป็น expected ก็ได้นะครับมากกว่าที่คาดเอาไว้ is well above expected right อย่างเช่นโอ้ฉันได้เงินเดือนเยอะ my salary is well above expected maybe you expect this much right but ooh this time you got a really good offer twice more right so think about it ลองดูนะครับใช้คำว่า well above ใส่มาใน comment I will help you to see if it looks okay right first one คุณอารี let's take a look at คุณอารี 's comment แล้วเวลาเราดู comment อย่างนี้นะครับเราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ we're learning from each other alright we thank our friends right they're you know they are brave they're writing everything down so we can learn from them sometimes they make mistakes as we all do right but we learn from each other my duties are well above my payment that's what we all say right เขาบอกว่าหน้าที่ความหนักหน่วงที่เขาภาระรับผิดชอบของเขาเนี่ยมันมากกว่ารายได้ที่ฉันรับมาอีกนะครับเยอะเลยนะครับคุณกัลยา let's take a look she did the exam really well well above okay